Катек шкулӗнчи Канаш районӗнчен Иванова Аделия палӑк умӗнче. Тӑраҫҫӗ ҫӳллӗ чӑрӑшсем, тем шухӑшлаҫҫӗ те кашлаҫҫӗ. Ҫак палӑк умӗнче вӗсем хурал салтак пек туйӑнаҫҫӗ. Пуҫтарӑнаҫҫӗ ҫакӑнта кашни ҫулах ял ҫыннисем. Тӑраҫҫӗ пуҫ тайса кӑна, аса килеҫҫӗ салтаксем. Ҫаплах кашлаҫҫӗ чӑрӑшсем, темскер ҫинчен пӑшӑлтатаҫҫӗ, ҫилпе чӗтреҫҫӗ туратсем, пур халӑха тен саламлаҫҫӗ. Йышпа тӑратпӑр парадра, куҫ умӗнче ват чӑрӑшсем, сисместӗп хам та хӑлхара. Кӗҫ янрарӗҫ сасӑсем. Аван-и, тусӑм Марине? Мӗнле пурӑнатӑн укҫине? Салам сана, Верук ачам. Ленук Манаевс, ман мансам. Чипер те сывӑ пурӑнар, ҫут хӗвелпе те савӑнар. Эпир пуҫ хунӑ ҫапӑҫса, сире пурне те сыхласа. Мухтав сире паттӑрсене, мухтав салтакӑн арӑмне. Сире манмастпӑр ӗмӗрне, илтетӗп сӑвӑ сӑмахне. Тӑраҫҫӗ ҫӳллӗ чӑрӑшсем, шав шухӑшлаҫҫӗ те кашлаҫҫӗ. Ҫак палӑк умӗнче хӑйсем хурал салтак пек туйӑнаҫҫӗ. Канаш районӗнчи Катек шкулӗнче Митрофанов Олег «Ҫарӑк юмах» Пурӑнаҫҫӗ тӗнчере карчӑкпа старик пӗрре. Пурӑнаҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ, кантӑк витӗр курӑнаҫҫӗ. Шухӑшлаҫҫӗ ҫакскерсем, кӑшт пуйса пӑхас тесе. Шухӑшлаҫҫӗ, шухӑшлаҫҫӗ, шур ука пек шуралаҫҫӗ. Ак хайхи тӑпрас ҫине ҫарӑк акрӗҫ маччине. Вӑхӑт ҫитрӗ, ҫарӑк пулчӗ, тӑпраса тулли вӑл тулчӗ. Ҫурӑк витӗр урайне ҫарӑк тӑсрӗ хӳрине. Унтан ун хӗрӳ тымарӗ тӗпсакай айнех вырнаҫрӗ. Ку тата мӗн тамаша? Карчӑк, кил-ха канаша. Кун пек ҫарӑкӗ курманччӗ, ырлӑха-ши тымарланчӗ. Улӑхса пӑхать старик, тӗлӗнет вӑл ҫав тери. Ҫарӑк ашкӑрнӑ та кайнӑ, Пӳрчӗ витӗр тухнӑ, тарнӑ, пӗлӗтех вӑл ҫӳлелле, кармашать ҫул ҫипелле. Чикмекпе старик хӑпарчӗ, урине усса вӑл ларчӗ. Пӑхрӗ, курчӗ витӗрех, ҫарӑк тухнӑ пӗлӗтрен. Николаева Арина Катаран каҫ килсен. Катаран каҫ килсен каҫхи кунӑн мелки уйсене ыйхӑпа хупласан Йӗркерен, йӗркерен тӗрлӗ шухӑш йӗрки пуҫӑма пуҫтарна пуҫласан, ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлки кӗлетки куҫӑма курӑнать аякран. Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлки хушшинче чӑваш ҫӗрӗ мана курӑнать. Ман ҫӗршыв хӗрлӗ юнлӑ хӗрес ҫумӗнче ҫакӑнса ҫыхӑнса тӑраять. Кӑмрӑкланнӑ асаплӑ чӑваш чӗринчен юн тумлать, юн тумлать хӗрлӗ юн. Чӑваш пуҫӗ ҫинче хуп-хура сивӗ кун шӑхӑрса ахӑрать пуринчен. Ҫӗрӗрсен ирхи кун хӗвелтухӑҫ ҫинчен тӗнчене уяртса сывлама, шӑрҫапа шӑратса кӗмӗл саслӑн килсен ман юратнӑ ҫӗршыв. Вилӗмрен ҫырӑнни, вӑл асаплӑ хӗрес ҫумӗнчен ҫӗленни пуринчен те савать куҫама. Куславкка районӗнчи Карач шкулӗнчи Смирнов Елена чӑхсем укҫа ыйтмаҫҫӗ. Пӗчӗк Лера хулара пурӑнать. Паян вӑл ялта. Канмалли кунсенче ашшӗпе амӑшӗ ӑна хуларан яла асламӑшӗ патне хӑнана тӑтӑшах илсе килеҫҫӗ. Аслисем ялан хуҫалӑхра тем ӗҫлеҫҫӗ, ачапа калаҫма та ерҫмеҫҫӗ. Лерӑшӑн кунта чӑн-чӑн ял. Мӗн кӑна ҫук ялта! Чӑххи-чӗппи, хури-кӑвакалӗ, ӗне-сырӑхӗ, йытти-кушакки, качаки, путекки. Пӗрин патне пырса тӑрать ача, унтан теприн патне васкать. Йытти авӑна курсанах апатшӑн йынӑшма, хӳрине вылятма пуҫлать. Ик уран тӑрать, малти урине тӑсать, сывлӑх сунать ӗнтӗ. Уйрӑмах каҫхине кӗтӳ кӗртсен картиш янраса ҫеҫ тӑрать. Хурсенчен хӑрать хӗрача, вӗсем вӑрӑмӑсене тӑсса чашӑлтатаҫҫӗ, сӑхма та пултараҫҫӗ. Чӑхсене капла усал мар, унталла-кунталла утса ҫӳреҫҫӗ, катӗклетеҫҫӗ. Тусанлӑ ҫӗртре тем шыраса урисемпе чавкалаҫҫӗ. Лера ыйхӑран вӑраннӑ чухне урамра хӗвел хӗртсех пӑхатчӗ. Ача куҫне йӑвалакаларӗ, пуҫне ҫемҫе минтер ҫинчен ҫӗклерӗ. Пӳртре никам та ҫук. Пахчара ӗҫлеҫҫӗ пулас. Сӗтел ҫинчи хутаҫра печени те, пӗремӗк те пур. Лера тутлӑн анасларӗ те вырӑн ҫинчен сиксе анчӗ. Сӗтел ҫинчен темиҫе печенипе пӗремӗк илчӗ те картишне ҫарранах чупса тухрӗ. Лера печенине кӑпӑр чиртсе илчӗ. Пусма вӗҫне тӳрех пӗр-икӗ чӗпӗ чупса килчӗҫ, тӗпренчӗксене таккарӗҫ. Чип-чип-чип-чип-чип-чип! терӗ Лера аллинчи печенине тӗпретсе. Эй, кама печени кирлӗ? Кам пӗремӗк юратать? Кот-кот-кот-кот-кот! йӑкӑрчӗ патварка автан. Самантрах пӗр кӗтӳ чӑх-чӗп пухӑнчӗ пусма вӗҫне. Каҫхине ӗҫрен пушансан аслисем чей ӗҫме ларчӗҫ. Вӗсем хутаҫ пуш-пушах иккенне тӳрех асӑрхарӗҫ. Унта пӗр печени те, пӗр пӗремӗк те ҫук. Лера! чӗнчӗ амӑшӗ. Кил-ха кунта! Ҫиччас! терӗ ача. Эсӗ печенипе пӗремӗк курман-и? Куртӑм! пуҫне сӗлтрӗ Лера. Ӑҫта кайса кӗчӗҫ вӗсем? Пушӑ хутаҫа силлерӗ амӑшӗ. Кунта туллиехчӗ-ҫке. Кам ҫисе янӑ? Ӑҫта? Ман хырӑмра. Сан хырӑмра? Лера вӑтанса пуҫне пӑкрӗ. Чӑхсене ҫитертӗм, пӑшӑлтатрӗ ача. Ҫакӑн чухлӗ ҫитерсе ятӑн-и? Хулана ҫитсен компьютер ҫинчен манса кай, терӗ амӑшӗ. Ачана мӗншӗн вӑрҫатӑн? ӳпкелешрӗ асламӑшӗ. Эпӗ ӑна чӑхсене валли туянман-ҫке. Иртнӗ эрнере кӑлпассие йӑл кушакка ҫитерсе янӑ. Ашне йытта персе панине хам куртӑм. Мӗн тумалла? Э? Юрӗ-ҫке, юрӗ, ҫисе янӑ пултӑр. Халь мӗн тӑван тин? Лера тинех ҫӑмӑллӑн сывласа ячӗ. Ну, чӑхсӑмӑра, тутлӑ ҫӑмарта туса параҫҫӗ ӗнтӗ. Мӑнукӗ ҫине пӑхса йӑл кулчӗ асламӑшӗ. Унтан сӑмаварти чее куркана тултарчӗ, мӑнукне чӗрҫи ҫине лартрӗ. Кил-ха кунта, пӗчӗкскерӗм, лайӑхскерӗм. Асанне! пӑшӑлтатрӗ Лера асламӑшӗн хӑлхинчен. Чӑхсене мӗншӗн пӗччене ҫитерме юрамасть? Хурӑнӗсем ыратаҫҫӗ вӗсен. Ах, ачам! Хӑй патне ҫупӑрларӗ асламӑшӗ. Пӗчченӗ те, Премӗк те лавккара укҫасӑр памаҫҫӗ-ҫке. Тӗлӗнмелле аслисенчен. Ассӑн сывларӗ Лера. Чӑххисем ҫӑмартине укҫасӑрах тӑваҫҫӗ-ҫке. Нестерова Кристина, Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялти Геннадий Айхи ячӗпе хисепленсе тӑракан шкулта виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. Геннадий Айхи, сӑвӑ анне. Ман ватӑ кӑвакарчӑнӑм, аннеҫӗм. Каллех пӗччен, каллех эс аякра. Каллех ак пуйӑссем мана силлеҫҫӗ. Каллех ак тунсӑхлатӑп вокзалра. Асра иртни шӑрҫаланма пуҫларӗ. Куҫҫулӗ те, телей те пур иккен. Пур аннесемшӗн те пӗр ҫутӑ ярӑм. Сан ятупа тӑвасчӗ вӗсенчен. Йӗтем ҫинчен килетӗм пулӗ халӗ. Силлен пуль хылчӑк ларнӑ тутӑрна. Камах сана ача сӑмах халь калӗ? Камах халь ырлӗ санӑн апатна? Ҫапах хуран ҫакса кӑштӑртататӑн. Сана килте эп пур пек туйӑнать. Эс манӑҫса тула тӳсех саратӑн. Аса илсен аллу сан усӑнать. Тылта эп лартнӑ хурӑнсем шавлаҫҫӗ. Сас пачӗ шӑрчӑк утӑ ӑшӗнче. Хуллен-хуллен шуса килет кӗр каҫӗ. Кӑвакарать эп савнӑ чӳрече. Вут хыпнӑ евӗр хурӑнсем сап-сарӑ. Каллех куран ачун кӑтрисене. Анчах таҫтан ҫил килчӗ те лӑскарӗ, ӳкеҫҫӗ ҫулҫӑсем нӳр ҫине. Чӗппин хулҫӑммисем те тӗрекленчӗҫ, чухларӑм эпӗ пурнӑҫ тутине. Ҫапах та ман ача пек тӗрсӗмесчӗ, каллех сан ӑшӑ ҫунату айне. Хурмамӑкӗ пек ӗҫчен йӗркет те, килетӗп йӑрланса тӑвайккинчен. Ман кӑҫат та, кӗрӗк те йӗпеннӗ, ятла ҫав ачана чунне витериччен. Халь тӑлӑп айӗнчен пӑхса выртасчӗ, йӗкӳ урайӗнче ташланине. Каллех мансан юррусене тӑнласчӗ. Кӑштах санпа пуласчӗ ман, анне. Эп шухӑшпа тӑван хире ҫитетӗп. Хам сукмака шыратӑп ҫӗрӗпе. Сар хӑмӑл ҫийӗн ҫаруран ҫӳретӗп. Сана апат леҫме ҫӳренӗ пек. Чӗпписене хӑй ӑшшине памашкӑн. Чӗп амӑшӗ ҫил айӗн те ларать. Кам хушнӑ-ши ҫапла асапланмашкӑн? Анне ҫав вӑл, анне чӗри хушать. Ман ватӑ кӑвакарчӑнӑм, аннеҫӗм, мӗн чухлӗ эсӗ пирӗншӗн тӳсмен-ши? Йӗпе шартлама кунсем килеҫҫӗ, ӑҫтан кӑна тухать-ши чун ӑшши? Ҫӗнтерӳпе пӗрле хӗвел те килчӗ. Анчах асрах-ха вӑрҫӑ ҫулӗсем. Миҫе аннешӗ пӗркеленчӗ пичӗ. Миҫе аннешӗ шурчӗҫ ҫӳҫӗсем. Ӗшеннипе эс сулӑнса каятӑн. Анчах та мӑшӑрна аса илсе, шӑлна ҫыртса каллех хире утатӑн. Ҫапла вӑрҫа ҫӗнтертӗр, аннесем. Ялтан инҫе техникума эс ятӑн. Пӗр ывӑлна, ҫурма тӑлӑхскере, ҫири кӗпене тытса сутатӑп. Ӗҫ ҫынран юл, ачам, вӗрен. Экзаменсем тытас чухне асрах-ха. Килтен пӗр ача хутаҫпала ман йӑмӑк килчӗ. Улттӑра кӑна хӑй, ҫил вӗҫтерсе кайман, аптрамалла. Эс ху ҫиес пӗр татӑк ҫӑкӑра-ҫке. Ун чухлӗ ҫӗртӗн ман пата, аннем. Ан пар, тет йӑмӑк, хӑйӗн туртӑнаҫ. пӗчӗк аллисем. Нумай кӗрекене ларса куратӑп. Сан ҫӑкӑру ҫеҫ килчӗ ман аса. Ыраш ҫӑкри мӑя хуссан хура та, анчах, аннеҫӗм, сан ҫулу таса. Ҫил ачисем пӳрт тӑррине сиреҫҫӗ. Вут ҫук, колхозран лаша памаҫҫӗ. Вӑрмана эс ӗне кӳлсе каятӑн, пӗрех-пӗрех пӳрте эс ӑшӑтатӑн. Ашмарин тенине ярса паратӑп. Пӗлместӗп те, кӑтартрӗҫ кӳршӗсем. Кунта эп ҫав Ашмаринпа ларатӑп. Чӑвашшӑн, саншӑн, ялӑмшӑн, анне. Тӑван чӗлхе, ытарайми чӗлхе. Сан сӗтӳпе ӳт-пӗвӗме вӑл кӗнӗ. Унпа эп пурнӑҫа савма вӗреннӗ. Чи пирвайхи сӑмахӗ вӑл — анне. Ҫак чӗлхене хӗрӳллӗ Хусанкайӑн, илемлӗ Ивановӑн чӗлхине епле ытарӑн? Мӗншӗн паманайӑн? Анчах ун пеккисем те пур, анне. Мана ҫак хӳхӗм чӗлхене панишӗн, вӗрентнӗшӗн чӑваш юррисене. Кашни ман йӗркене парне пек йышӑн. Анчах та ку пуҫламӑш ҫеҫ, анне. Аннем, пике ҫинчи кашни йӗре куратӑп. Мӗн чухлӗ йӗрӗ юлнӑ ман пирки. Мӗн чухлӗ хурлӑх хӑвӑнта упратӑн. Мӗн чухлӗ савӑнӑҫ ача сӑпки. Аннем, ҫак сӑмаха манран илтесшӗн. Утатӑн ҫумӑр витӗр эс пушта, сан ҫырӑвна хӗве чиксе ҫӳретӗп. Чӗре ан шӑнтӑр, пултӑр ҫывӑхрах. Ҫапах та хушӑран те питӗм тарлӑ, тутӑрпала шӑлатӑп куҫӑма. Аннешӗн хурланни вӑл пархатарлӑ, аннешӗн макӑрни те намӑс мар. Мана эс унчченхи пекех куратӑн, кӑтрарахскер, чарусӑр, чарура. Йӑлт ашшӗпе ӑшрах ҫапла туяттӑм, пулать-ха теттӗм пӗр-пӗр шӑпӑрлан. Чӳречерен сенкер сирен турачӗ почтальон пек хавассӑн шаккасан. Тӑван ҫилсем ман ҫӳҫӗме туратчӑр, ҫурхи ҫил пек эп ҫитӗп аякран. Егоров Данил, Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялти Геннадий Айхи ячӗпе хисепленсе тӑракан шкулта вӗренетӗп. Светлана Асамат. Аннем, аннем, эпӗ яла часах пыраймасан, манассӑн ҫав тери курас килсе кайсан, ӗҫрен вӗҫерӗнме сӑлтав тупса Эскандер кӳллине ҫитме васка. Вӑл сан пекех кӗтет мана, пӑшӑрханса, сӑпайлӑн кӗтсе илӗ. Савӑнса, сывлӑх сунсассӑн, хӑвшӑн, маншӑн, ваттисемшӗн ҫӑлкуҫ шывне виҫ сыпкӑм сыпса ил. Тӑван ялта ман икӗ савнӑ кил. Ан кулянсам, пурнатӑп чиперех, мӗн кирлӗ пурте пур, ҫителӗклех. Хӑвна кӑна сыхла, мана эс пуринчен те кирлӗрех. Курсам, ҫӑлкуҫӗ сан ҫине ман куҫӑмпах савса пӑхать. Илтсем, ҫӑлкуҫ ман сассӑма ас илтерсе шӑнкӑртатать. Валак ҫинчен валак ҫине хӗпӗртесе сике-сике шыв чиперкке куҫне хӗссе Ман кулӑпах йӑлтӑртатать. Манпа тӗл пулнӑн туйӑнсан лӑплан, пӗр хушӑ ларса кан. Эп хам та тунсӑхлӑ паян. Патӑрьел районӗнчи Хирти Пишекри улттӑмӗш класра вӗренекен Петров Павел Анатолий Смолин кӗркунненче карла-карла кӑнтӑралла сӑвви. Кӗркунненче карла-карла кӑнтӑралла картин-картин вӗҫеҫҫӗ кайӑксем. Кайри мала хуркайӑксем, кайри мала чупаттӑмӑр эпир шӑпӑрлансем. Кайри мала Тени пӗлтерӗшне, тӗшне ун чух, паллах, ним чухлӗ ӑнланман, анчах туйнах-тӑр ҫав сӑмах асамлӑхне, вӑл куҫнӑ ҫавӑнпа ламра лама. Кайри мала хыҫа юлать ав ӳрӗ хур, ҫамрӑкраххи тухать ун вырӑнне. Ҫапла чакать, чакать умри мӗнпур хӗн-хур, тӑсаҫҫӗ кайӑксем хӑйсен ҫулне. Этемлӗх те ҫава пыра ҫав ҫул-йӗрпех. Темле чӑрмав пулсан та умӗнче ӑна вӑл пурпӗрех ҫӗнме ҫӗнтеретех. Кайри мала туртать паян кунччен. Мӗнех, каллех килет кӗр кунӗ, каймалла, иртеҫҫӗ ҫаплипех кунсем, ҫулсем. Кайри мала, хуркайӑксем, кайри мала. Чупаҫҫӗ кӑшкӑрса шӑпӑрлансем. Тавтапуҫ. Серебрякова Софья 19-мӗш шкул Хӗмлен сӑмах Галина Кемель. Хӗмлен сӑмах чӑваш чӗлхи, эс маншӑн ӗмӗр чи пахи. Ан пӗт, ан кай ҫӗр ҫинчен, сан хӑвату чӑвашсенче. Эс ман юнра, ман шухӑшра, янратӑн сӑввӑм юрамра, чун-чӗрепе ялан санпа Сын ятупа тӑвап тупа, тӑван сӑмахӑм, эс мерчен, сассу тӑссан, йӑваш, чечен, сан тихемӳ те пыл-пылак, эс пурнӑҫран ан юл, ан чак. Эс манӑн хӳтлӗх, ман хулкан, хӗрсе кайса пулсам вулкан, пур чӑваша парсам халал, тӑван сӑмах сӳнми вай-хал. Кандрова Надя, иккӗмӗш класс. Василий Кервен, ӑслӑ качака. Шӑкӑлт-шӑкӑлт пушмакпа, пиҫихи пек сукмакпа качака килет, качака килет. Качча ӑҫта каян? Кӗтӳ пуҫӗ качака, урисем тӑрлачака, мӑйраки те, мӑйӗ те, мӑйхӗн ҫук майӗ те, ҫӗнӗ тулли куршанак, сехре хӑпӗ курсанах, мӗнле чӗрӗп ку тесе хӗсӗнетӗп кӗтесе, манса кайрӗ кил тӗлне, тара пачӗ ту енне, чикӗл-мекӗл ӳкӗте пӗрех кӗме ӳкӗте, кӗтӳ пуҫӗ качака курмӑш пулать патака, ҫӑкӑрпа та илӗртеп, килтемест, килӗртеп, килӗр, килӗр, килӗртеп, ун кӑмӑлне пӗлетӗп. Эх, качака тӗрчӗ, ҫирӗ те вӗҫтерчӗ, кӗтӳ пуҫӗ качака ма вӑй виҫен ачапа, чапа тухӑп тетӗн-и, паттӑр пулӑп тетӗн-и, Кӑчӑр-кӑчӑр качака итлемерӗ маҫака, кӗмест уҫӑ хапхаран, хуса кӗтӗмӗр аран. Уф, тин ӑнлантӑм сан ӑсна, ҫирӗп кӑмӑллӑ сӑнна, эс мана тара-тара кӑларасшӑн паттӑра. Кузьмина Оксана Элӗк районӗн Юнтапари шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренетӗп. Валентина Эльби Анне. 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 Кун каҫа миҫе хут каламастӑн-ши? Ҫак чӗререн тухакан сӑмаха ирхине ыйхӑран вӑраннӑ-вӑранман ӑна чӗнетӗн. Анне! Йӗри-тавра пӑхса куҫпа шыратӑн, курмастӑн, сасӑпа кӑшкӑратӑн. Анне! Анне! Ӑҫта эсӗ? Кунта-ха, хӗрӗм, илтетӗп. Эпӗ нимӗн ҫепӗҫ те ачаш сассине туятӑп вӑл тӗпел кукринче. Анне мана ирхи апат ҫитерет. Апачӗ тутлӑ-тутлӑ. Уйрӑмах хуратул пӑттине ҫисе тӑранмалла мар. Сӗтел хушшинчен тухатӑп, чупа паратӑп. Тавтапуҫ, анне, тутлӑ апатушӑн, тетӗп. Вӑл ман ҫине ӑшшӑн пӑхать те йӑл кулать. Шкула тухса каяс умӗн алӑк хӑлӑпне тытсан: «Анне, эпӗ кайрӑм!» тесе калатӑп. Шкула ҫитме васкатӑп. Тепӗр чух тӑк такӑнатӑп. Сисмесӗрех «Анне!» вӗҫерӗнет чӗлхерен. Пӗр-пӗр хапха енчен ӑнсӑртран усал йытӑ пуҫне кӑларса вӗрсе ярать. Чӗре шарт сикнипе хӳтӗлеме чӗнетӗп. Анне! Шкулта учитель урока вӗренменнишӗн ятласа иккӗ паллӑ лартса парать. Ҫак вӑхӑтра та ман тута мӑкӑртатать. Анне, ятла мана, айвана. Енчен пиллӗк паллӑ илсен, питӗм-куҫӑм хӑй хӗвел. Кам савӑнӗ манпа пӗрле куншӑн? Анне, кил, пиллӗк паллӑ курма! Чӗнетӗп ӑна. Ҫапла. Анне вӑл мана хӑват паракан ҫын. Яковлев Андрей Етӗрне районӗнчи Мӑньял шкулӗн ҫиччӗмӗш класс, Александр Кӑлкан, Юманпа Улатакка. Вӑрманти лаштра юман ҫине улатакка пырса ларать. Вӑл ун тураттине тӳрех сӑмсипелле таклаттарать. «Мӗн хӑтланатӑн эсӗ?» тет юман. «Мӗскер мана таккан?» Мӗн тунине хӑвах куратӑн, хурт ернӗ тусӑм ҫӑмсана, тет лӑпкӑн ҫеҫ улатакка. Юман хӗрсе каять сасартӑках. «Хуп ҫӑварна, пуста сӳпӗлтетсе ята яратӑн, Тет вӑл ҫиленсе, мӑнаҫлӑн хӑй пӑхать енчен енне. Эп ҫирӗп те таса йывӑҫ ҫине пӗлеҫҫӗ пурте. Эп юман, илтетни хальччен нихҫан та ман ҫинче киревсӗр хур тавраш пулман. Эс суккӑрланнӑ пулмалла. Ҫитет, вӗҫтер аяккалла. Эппин тепре курнӑҫиччен. Пайтах вӑхӑт иртсен хальхи юман ҫине каллех улатакка пырса ларать. Пӑхать те вӑл юман халь ҫап-ҫара. Хуртсем йӑлтах пӗтернӗ ҫул ҫине. Эсех-и ку? ыйтать вӑл юманран. Эпех, тет леш аран-аран. Мӗн пулчӗ-ха сана сасартӑках? Ах, ан та ыйт, мӑшкӑл курса лартӑм, хуртсем пӗтерчӗҫ. Ай-яй-яй, чӑнах, мӗнле нумай пулаҫҫӗ эсрелсем, ятма яраҫҫӗ вӗт вӗсем. Кулах, кулах манран улатакка, анчах вӗҫсе ан кай, такка мана, такка. Пире ҫапла чиртен сыватакан Хисеплӗ критика калар туссем ялан. Такка пире, такка. Чернов Павел, Елчӗкри вӑтам шкул, Елчӗк енӗм. Савнӑ ялӑм, Елчӗк енӗм, кунсерен хитреленен, куҫӑм умӗнчи чечекӗм, инҫетренех илӗртен. Ӑшӑ туйӑм парнелетӗн, Кашни каян килине вӑй хӑват эсӗ пиллетӗн ҫӗр ҫинче ӗҫлекене. Пӗринчен пӗри халь чаплӑ ҫӗкленеҫҫӗ мӑн ҫуртсем. Елчӗк енӗм, эс мӑнаҫлӑ, туй ҫавна. Илтсем, пӗлсем. Эпӗ Катя Шайдуллина ятлӑ. Эпӗ Шупашкарта тӑваттӑмӗш гимназире пӗрремӗш класра вӗренетӗп. Сӑвӑ, панулми, Натали, сан валли илсе килтӗм панулми. Чи юрри, чи тутли, анис ятлӑ текенни. Эпӗ Вика Семенова. Сӑввине пуҫла калама, Вика. Никамран та маларах эп паян вӑрантӑм, вырӑнне те эп хамах майласа пуҫтартӑм. Ҫӑвӑнтӑм сивӗ шывпа, тӑхӑнтӑм тумлантӑм, пӗчӗк симӗсле кӑпа чечексене шӑвартӑм. Ҫине хыҫҫӑн эп хамах чашӑк-чирӗк ҫурӑм, чӑхсене те эп хамах апат пама тухрӑм. Анне телӗнче тӑрать, ним те ӑнланмасӑр, эп хамах тесе калать. Вӑл мана шанмасӑр, эс анне мана ан чар, ӗҫлеме пӗрет. Эп халь пӗчӗк пепке мар, эп халь пысӑк ӗнтӗ. Светлана Асамат, ну чӑваш. Карти ҫинче йыт вӗрет, вучахра яшка вӗрет. Урам тӑрӑх вашлаттарса урлӑ-пирлӗ ҫил вӗрет. Асанне мана паян чарӑн-ха тӗпӗртетме, ватӑ сӗтел хушшине ҫыр, вула, сӑрла, шутла. Тем паян ӑш-чик вӗрет, мӗскер пӗлтерет, ҫум ҫумлам-ха, Эс вӗрен, терӗ те кӑштӑртатса тухса кайрӗ пахчана. Пӗчӗк пуҫӑма ватса эп ларатӑп шутласа, вӗри чунлӑ чӑвашсен ура тӗпӗ те вӗрет, ал тупанӗ те вӗрет, ӗҫӗ те сиксех вӗрет. Ну, чӑваш, тӗлӗнтерет. Петӗр Хусанкай, ҫӑкӑр иртенпех паян пӳртре анне ҫӑкӑр пӗҫерет, сӗтел хушшине чӗнет, ачасем раззаморти пиҫсе тухрӗ паҫӑрах, астисем ҫӑкӑра, кӑпӑшка вӗриччелле, васкамасӑр ҫинелле, ытла техӗмлӗ тесе. Эх, ҫиепӗр килӗнче, пӗлтерер тараннине, тавтапуҫ сана, анне. Александр Галкин икӗ автан, икӗ пӗчӗк сар автан. Тытӑннӑ вӑрҫма паян, эх сӑхаҫ, эх касаҫ, пӗр-пӗрне Куҫран-пуҫран патак илтӗм те пӗрне, хӑваларӑм кил Мӗн пуҫ ҫапӑҫмалла, тус-туташлӑ пулмалла. Эпӗ Софья Александровна ятлӑ, Вӑрмар районӗнче Чулкассалинче пурӑнатӑп. Эпӗ тӑватӑ ҫулта. Сире Светлана Асамат ҫырнӑ сӑввине каласа паратӑп. Ну, чӑваш картишӗнче йыт вӗрет, пучахра яшка вӗрет. Урам тӑрӑх вашлаттарса урлӑ-пирлӗ ҫил вӗрет. Асанне мана паян чарӑн-ха тепӗр тӗкне, ларса сӗтел хушшине ҫыр, вула, сӑрла, шутла, тем тума ӑш-чик пӗлет, мӗскерӗшӗ пӗлтерет. Ҫум ҫумлам-ха эс вӗрен, терӗ те кӑшкӑртатса тухса кайрӗ пахчана. Пӗчӗк пуҫӑма ватса эп ларатӑп шутласа. Вӗри чунлӑ чӑвашсен ура тӗпӗ те перет, ал ҫупанӗ те перет. Эсӗ те сӗх-сӗх вӗрет, ну, чӑваш тӗлӗнтерет. Эпӗ Леонтьева Ева, пӗрремӗш класра вӗренетӗп. Элӗк районӗ. Савельев сас ҫепӗҫ. Ҫур енне кайсан куян, Чупрӗ тухрӗ вӑрмантан, Ҫитрӗ те хӗррине, Чалӑштарчӗ тутине. Паллӑ, пысӑк ун хуйхи, Хуралсах пырать уй-хир. Ҫакӑ шурӑ кирӗкпе. Епле ҫӳрӗн ҫӗвӗпе? Улӑштармалла халь тум, кирлӗ хурарах костюм. Шӑпӑрт пулчӗ саманта. Кам-ши ҫивӗч вӑрманта? Чӗрӗшӗн курсаттӑм хам, эп нумай ҫитсе пӑхам. Эп нумай та шӑллӑман, пӗр сивем те ҫип юлман. Терӗ чӗрӗш куяна, кирлӗ мар пит кулянма, эсӗ ҫамрӑк, чӗрӗ те. Шыраса туп чӗрепе. Чӗрӗп пулчӗ килӗнче. Типӗ ҫулҫӑ айӗнче. Пулӑшма сана хавас. Ҫук ҫип ӑҫтан тупас? Эс ҫапах та ҫамрӑк тус. Ан кулян, пуҫна ан ус, хӑвӑрт ӳсӗмле ҫиҫсе, эрешмен патне ҫитсе, пурҫӑн ҫип эс кил илсе, тухӑм парӑп ҫӗлесе. Чунсӑр мар-мӗн эрешмен, Куяна паллать иккен. Юрӗ тусӑм шит хӑлха, ак сана пӗр ҫип ҫӑмха. Йывӑр пулчӗ чӗрепе, куҫ хупмарӗ ҫӗрӗпе. Пирӗн тусӑм тепӗр кун ҫийӗнче вӗр ҫӗнӗ тум. Ҫакӑ сӑрӑ тумӗпе вӑл ҫӳрерӗ ҫӗвӗпе. Эпӗ Леонтьев Фатине Элӗкри вӑтам шкулӗнче тӑваттӑмӗш класра вӗренетӗп. Александр Кӑлкан, Наян Кампур. Кампур шӑрӑхпала аптранӑ, хашкать вӑл чӗлхине тӑсса. Кун пек ӗҫ тухас ҫук каманӑн. Вӗрентӗм ӗнтӗ халь ӑса. Хӗле кӗрсессӗн шур юртан тӑватӑп эп хӑма валли ҫурта. Вара чи пӑчӑ вӑхӑтра мороженӑй ҫисе выртатӑп. Шутлать вӑл кашни кун. Сӑлтавӗ чӑн та пысӑк ун. Анчах та сивӗ хӗл хаяррӑн, килсессӗнех мӑнтарӑн. Хӗссе лартать те хӳрине, аса илет ҫу кунне. Ах, сивӗ-ҫке! Ҫӑва тухсан, йӑтӑрласа шыва пухсан, хама валли шур пӳрт лартатӑп, вара хӗлле те ыр куратӑп. Ҫапла ҫул хыҫҫӑн ҫул иртет. Шутланӑ шур пӳрте кам пур, тӑвать-ха паян та. Ахальтен мар каҫ кӳрши. Кун пек наян ӑҫта пур-ши? Шыраса пӑхӑр-ха, кам пур? Тен, сирӗн хушӑра та пур? Питӗ хӗҫ мулкач ҫурин, ах, тутсаслӑ юрри, симӗс чӗхӗпине тӑнтанӑ чапине пырӗ упа патне, куҫҫульпе ҫырать питне, пулӑшсан ҫуртама, ыратать-ҫке урама, ҫук пулмарӗ парам, эп тухмарӗ упарам, эпӗ шыраман патши, эпӗ каламашӗ, ака мӗн итле юлташ, эп сана папканаш. Алара чуатака, эс патне васка, ҫитете хусакаса укаҫ, ытси хуланса, шӗпӗр кӗтӗм мурана, пулсам-ши мана? Кайӑк пӑхӗ куҫҫипе сан савинчӗ сӑмсипе, татах сӑхӗ ураран, тухӑп аран-аран. Ырӑ ҫын тата пуҫ, алӑ тытрӗ чавӑш куҫ. Тапрӗ, сикрӗ йӑлканах хапыта тытӑна. Савельев сас тухтӑр. Пӗчӗк ҫеҫ мулкач ури, ах, туртса сурать ури, симӗс чӑрӑш яппине, тӑрантарнӑ тяппине. Пычӗ вӑл упа патне, куҫҫульпе ҫӑвать питне, пулӑшсан чӑлтаман, ыратать-ҫке ураман. Ҫук пулмарӗ упаран, йӗп тухмарӗ ураран. Эй, пӑши, вӑрман патши, шӑрпӑка кӑларман-ши? Акӑ мӗн, итле, юлташ, эп сана парап канаш. Авларать улатакка, эс ун патне васка. Ҫитӗрре усӑкласа, мулкач ытла хурланса. Шӑрпӑк кӗтрӗм урана, пулӑшайман шӑмана. Кайӑк пӑхрӗ куҫӗпе, сӑхса илчӗ сӑмсипе. Татах сӑхрӗ ураран, тухрӗ эп аран-аран. Ыр ӗҫӳшӗн тавтапуҫ, алӑ тытрӗ чалӑш куҫ. Тапрӗ, сикрӗ йӑлт кӑна, халӗ пыр-ха тытӑна. Эпӗ Даша Воробьева, 5 ҫулта. Елчӗк районӗнче Таяпа Энтринче Колобок садикне ҫӳретӗп. Александр Савельев сас анне чӗри, ҫӑлтӑрсен вӑййи кулли илӗртет пире. Сар хӗвел тӗнче тулли, анне ҫеҫ пӗрре ӑш сӑмах чӗре сӳри. Куншӑн тав тура куҫҫуль мар, анне юрри юхтӑр таврара. Эпӗ Зайцева Виктория. Елчӗк районӗ. Тӗп садика ҫӳретӗп. Анне. Ир-ирех тӑрать анне, ирхи шуҫӑм куҫӗнче шӑварать чечексене, ӗҫ вӗрет ун аллинче, тытма кукӑль пӗҫерет, сиплет чей вӑл хатӗрлет, кушака апат парать, пуҫӑмтан мана шӑлать, юрататӑп аннене, мухтанап унпа чунра, пулӑшатӑп аннене, пуҫтаратӑп кил-ҫуртра. Эс, аннеҫӗм, лансакан, ал-уру сыпӑтӑсан, эпӗ санӑн ик аллу, чием е йӑл куллу. Атте мана пачӗ ик маттурла самолет. Кӗмӗл тӗслӗ ун ҫуначӗ, варринче маттур пилот. Самолет, самолет, пулӑп хама, пилот. Хӑпаратӑп сак ҫине, ҫавӑратӑп моторне, мотор сасси кӗр-кӗр-кӗр. Часрах ларса ӗлкӗрӗр, ҫитес ҫӗре ҫитӗпӗр, тем те курса пӗлӗпӗр. Савӑлаҫҫӗ чечексем, хӗпӗртеҫҫӗ кайӑксем, ҫӳл тӳпе хӗвеллӗ, ачасем телейлӗ. Касли хӗвел пуртан, Виляпа ирӗк тухсан, эп юрлатӑп юрӑ, пурӑнмашкӑн ырӑ. Полина Лебедева алӑра ҫул ҫӑмарта, так-так-так, таккать шалта. Эп кунта-ҫке, эп кунта, тейӗн туйӑнать мана. Ак ҫӑмарта кӑталать, ҫӑрӑм сӑмси курӑнать. Икӗ пӗчӗк йӑлтӑр куҫ, ҫавра уйӑх сарӑ пуҫ. Ҫут куна саламлать шӑм-шӑм-шӑм. Манӑн туҫ таҫта васкать чим-чим-чим. Ӗҫ ҫуралнӑ уяр кун, ӗҫ ҫуралнӑ шӑмат кун. Сана хӗвел юратать, шӑлӗсемпе ыталать. Санӑн пур аппу, пиччу, ярӑнаҫҫӗ чуччу. Сан аҫу сап-сар автан, апат-ҫимӗҫ шыракан. Аннӳ вара чӑпар-чӑх, сирӗн пысӑк пуян йӑх. Анне яланах анне, чуп ун ҫунатти айне. Захар Дмитрий Алексеевич Стихван Шаврин Пешкин Ваҫҫа хулара Ваҫҫа пурӑнать. Вӑл банкра шутлать укҫа. Пысӑк су ҫитет хӗне, ҫавӑнпа пырать мӑйне. Ялӗнче кӗтет Наҫҫа, килсе кур пӗрре Ваҫҫа. Шӑмат кун москвичпала вӗҫтерет Ваҫҫа яла. Укӑлча хапхи патне тухрӗ хӗр тусне кӗтме. Ут пуҫтарам тесе тухрӗ кӗрепле Арҫын вашӑнтамаҫҫӗ, тӗлӗнсе тӑратнаҫҫӗ. Ту ҫинче костюмлӑ, пурҫӑн галстукӗ хӑла, ҫӑварти пирус турта, ункӑ кӑларса туртать, пуҫӗнче кӑвак шӗпке, чӑннанашӑн чӗмӗлке, васкаса ҫула кайса Ваҫҫана чӗнет Наҫҫа. Лайӑх Ваҫҫа, салам, русский говори, мадам, тавӑрса хурать Ваҫҫа, урине кӑштах хуҫса, мантӑн иккен чӑвашла кулӑшла ку, кулӑшла. Ваҫҫана ытла Наҫҫа та сапыл тумасть Ваҫҫа, Ваҫҫана Наҫҫа юри пӑрӑнчӗ ҫул хӗрринчен хурӑн кӗрепле аври Ҫӑттаттарчӗ ҫамкинчен. Апапа кӗрет Ваҫҫа, мӗн хӑтлантӑн снаҫҫа, эсремет кӗреплине, ма пӑрахрӑн ҫул хӗрне. Тупрӗ хайхисем чӗлхе, ӗнереҫҫӗ хӗлӗхе. Ҫакӑнтан вара Ваҫҫа чӑвашла манмасть пуҫах. Ваҫҫа пек вӗҫкӗн ҫатта, тухес тӗттӗмрен ҫутта, шухӑша ҫыхнӑ ӑсла, лайӑх вырӑн вырӑсла. Аннӳ панӑ чӗлхерен ан вӑтан эс ӳлӗмри унсӑрӑн те найрӑм чамкуна та ҫаптаран. Андреева Ксения Вӑрнар районӗнчи Хӑмӑш ялӗ. Александр Кӑлкан ҫырнӑ сӑвӑ «Автансем». Пӗр ирхине икӗ автан пӗр харӑс курнӑ тулӑ пӗрчине. Эп кутӑн чи малтан пуҫланӑ янрашма пӗри. Ҫук эпӗ, тенӗ тапӑнса тепри. Кӗҫ-кӗҫӗн сан пуҫу пуҫлан акӑш-макӑш ҫапӑҫу. Ӑна ҫерҫи илтсе кӗҫ пынӑ та сиксе сар тулӑ пӗрчине кап хыпнӑ та вӗҫтернӗ йӑвине. Сисмен ҫакна мӑнаҫлӑ автансем, ҫерҫи сӑмси пек тулӑшӑн вӗсем, юнпа пӗветнӗ пӗр-пӗрне. Туссем, унтакан пулӑр ӗмӗрне. Эпӗ Даша Петрова, утӑ ҫулта. Арсений Савельев сас ӗҫчен кӗреҫе. Пӗчӗк тимӗр кӗреҫе хатӗр яланах ӗҫе. Юр ҫӑвать та хӑй варать, кӗреҫе шыв юр хырать. Ҫуркунне килсе ҫитсен канӑҫ ҫук мар кӗреҫен. Шыв юхмашкӑн ҫу пуҫать, пахчана унтан куҫать. Тӗрке йывӑҫ, купӑста, вӑл лартма пӗлет ӑста. Кӗркунне те кӗрешет, шучӗ ҫук ӗҫесен. Пит маттур вӑл, пит ӗҫчен, пурпӗрех хӑй ҫеҫ пӗччен. Ним те тӑваймасть иккен, ҫавӑнпа ҫула хӑйе эп ялан унпа пӗрле. Эпӗ Патшина Ульянан. Эпир ҫуралнӑ вырӑнсем ытама ҫук хитре уя тухсассӑн тӑрисем юрлаҫҫӗ тӳпере шӑнкӑртатса выртать ҫырма. Хӑлӑҫлана тарман, хӑй сулхӑнне ларса канма чӗнет лаштра юман. Тӑван кассем, тӑван хирсем, епле вӗсем хитре, асаттесем те, аттесем юратнӑ ҫак ҫӗре. Ача пек пулнӑ ҫак ҫӗре. Вӗсен ӗҫчен алли тӑван тӗнчере пӗрре, тӑван йыт чи хакли. Тӑван ҫӗре упра, юрат, тӑван ҫӗре чысла. Вара сан пурӑнма юрат. Ӗҫлем, ташлам, юрла. Эпӗ Лаврентьев Артемий ятлӑ. Ултӑ ҫулта. Ашшӗ калать саккӑр тет, Вова калать шаккӑр тет. Ашшӗ хӑйӗн ывӑлне шак тутарать шаннин. Тӗрӗс калаҫма вӗрен. Темелле шӑп мар, Санюк, Сантӑр, самовар. Амӑш калать Коля тет, Саша калать Оля тет. Кулач тет, кулач тет, кушак тет, кушак тет. Костюм, конфет, шоколад. Латти ҫук вӗт калаҫать. Ракета мар, ракета, ачу мар, радио. Тепӗр килтен илтӗнет, ҫын калаҫма вӗренет. Сас паллинчен пуҫласа сас тухать. Сӑмах, шырав, калаҫу, ҫыру, вулав, ҫырӑнать, юмах, калав, сӑвӑ юрӑ, пил, халал. Тавтапуҫ. Мария Николаева. Тилӗпе суккӑр лаша. Суккӑр лаша выльӑх картине шыранӑ. Аташса ялтан хирӗлех тухса кайнӑ. Ак суккӑрскер тетепе пырать аслӑ хирӗҫлепе. Ӑнсӑртран такӑнса тӑкет хӑш тӗлте. Ак вӑл такӑр ҫулне те ҫухатрӗ хирте. Урипеле хайхи ҫула шыраса пӗрре утать, тепри тӑпах чарӑнать. Унтан хӑлхисене тӑратса ун-кун итлеме тытӑнать. Кукка! Кукка! терӗ кӑшкӑрса ҫывӑхарах выртакан тилӗ лашана. Эс чӑнах та кайнӑ иккен ташса, чунтан хӗрхенетӗп эп сана. Эй, мӗскӗн, ырӑ тӗнче ҫутине курмасӑр ирттертӗн ӗмӗрне. Эсӗ ҫапла суккӑр пулнӑран куҫҫулӗпех йӗретӗп эп чунтан. Кукка, телейлӗ мар-ҫке эпӗ те. Акӑ паян Ирела пырса ҫитрӗм те колхоз анкартине кӗрсенех урана хуҫтартӑм лештерех. Ура хуҫана таран. Ман сана леҫҫе хӑварас килет картана. Итле-ха, кукка, эпир ҫапла тӑвӑпӑр. Утланам та эпӗ сан ҫине. Кӑтартса кӑна пырам хир ҫулне. Вара часах яла ҫитсе тӑрӑпӑр. Тавах сана, тавах ырӑ сӑмахшӑн. Атя, утлан, терӗ лаши йӑвашшӑн. Уксах тилли аран-аран хӑпарса лаши ҫине ларчӗ те утланса. Кукка, тет, атя, ут малалла, ерипеле шӑвӑпӑр ялалла. Ак часах тухатпӑр ҫул ҫине. Анчах яла каяс вырӑнне ҫак чейли тилӗ лашана тӳрех илсе кайрӗ вӑрмана. Чей ӗҫӗн йӑпӑлти иккенне Пӗлсех тӑр, вӑл сана уталасса кӗтсех тӑр. Эпӗ Усанова Анна Александровна, Марине. Шӑпчӑк тейӗн Марине, ирхине ирех тӑрать. Пӗчӗк чӗпӗсене вӑрттӑн чӑпӑк тӑвать. Ҫирӗп ӳс, хӑвӑрт ӳс, якатать тӗрӗсене. Чӗкеҫ тейӗн Марине, питӗ калаҫма ӑста. Пӗчӗк чӗпӗсене йыхӑрать вӑл апатан. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, килӗрсемӗр ман пата. Шӑнкӑрч тейӗн Марине, питӗ ырӑ, тарават. Ҫитерет вӑл вӗсене тутлӑ йӗкехпи, апат, пысӑк пул, тутӑ пул, хӑналать тусӗсене. Людмила Николаева пӗчӗк пулӑшакан, Аня Андреева вулать ултӑ ҫулта. Ӗҫлеме пит юрататӑп. Ӗҫлемесӗр чун чӑтмасть, пулӑшма ялан васкатӑп. Шепшӗн-ҫке пулсах каймасть. Ӗҫлес кӑмӑлпах тухрӑм картишне асаттепе. Мӗн пур пылчӑка пухрӑм асанне сӑмахӗпе. Тӑрӑшса кӗпе-йӗм ҫурӑм, сорӑм шывӗ хӗрринче йӗп-йӗпе пулчӗ ҫав ҫурӑм. Ҫук те вырӑн хам ҫинче, пахчара йӑран ҫумларӑм. Ҫырӑм кӑшт сухан ун чух, шинӑма пулӑшмарӑм, куҫу юхли чӑтма ҫук. Ҫемьепе пӗрле эп килтӗм, Хӗре утӑ типӗтме, кӗрпе пилтӗм, шулӗка тӳлетме, ӗҫлеме пит юрататӑп. Ӗҫлеме сун чун чӑтмасть, пулӑшма ялан васкатӑп. Чӗмшӗн-ҫке пулсах каймасть. Михаил Мерден ӗҫлеме пӗлни аван. Аня Никитина вулать утӑ ҫулта. Ӳкерме пӗлни аван. Алӑкран таш тытсан. Тепӗр хутчен пуҫлатпӑр халь. Тепӗр хутчен пуҫлатпӑр. Михаил Мерден ӗҫлеме пӗлни аван. Аня Никитина вулать Утӑ ҫулта ӳкерме пӗлни аван. Алӑкран таш тытсан хӗрлине, кӑваккине, саррине, симӗссине, шурӑ-шурӑ хут ҫине ӳкерсе сӑн пӗркине ҫиҫет хӗрлӗ ҫӑлтӑр, йӑлтӑр-йӑлтӑр. Ӳкерме пӗлни аван. Вулама пӗлни аван, алӑкран тар тытсан. Ҫухине, хулӑмине, ҫӗннине, кивелнине пурте кӑсӑклӑ вӗсем. Вуласассӑн кунсерен пӗлнине пӗлетӗн, ӗмӗт патне виҫетӗн. Ӳкерме пӗлни аван. Ӗҫлеме пӗлни аван, алӑкриҫе тытсан, ҫуруне хӑярлатсан, кӑпкалатсан, ҫимӗҫӗ пулать ӑнса. Симӗс, йӑлтӑркка, таса, мӗн ешкел пылак тути. Тата ҫи, тата ҫи, ӗҫлеме пӗлни аван. Вӑл Валюша. Атте мана илсе пачӗ ик моторлӑ самолет. Кӗмӗл тӗслӗ ун ҫуначӗ варринче маттур пилот. Самолет, самолет, пулнӑ эп хамах пилот. Хӑваратӑп сак ҫине, ҫавӑратӑп моторне. Маттур сасси кӗр-кӗр-кӗр, часрах ларса ӗлкӗрӗр. Ҫитет, ҫитет, ҫитепӗр. Тем юрса пӗлӗпӗр. Ой, усринка. Вӗҫен Тепӗр хутчен каласа кӑтарт, только эс ниҫтатан кай, юрать-и? Давай. Алеша, эс кунта пӑхма ҫине ан пул. Пӗтерсессӗн, пӗтерсессӗн пуҫне тай та пулать вара, юрать-и? Все, тепӗр хутчен калапӑр, сӑввине тӳрех кала. Пуҫла. Пуҫла. Атте мана илсе пачӗ. Тепӗр хут. Атте мана илсе пачӗ ик моторлӑ самолет. Кӗмӗл тӗслӗ ун ҫуначӗ варринче маттур пилот. Самолет, самолет, пулӑп хамах пилот. Хӑпаратӑп сак ҫине, ҫавӑратӑп моторне. Мотор сасси кӗр-кӗр-кӗр, часрах кайса кӗрер, ҫитет, ҫитет, ҫитӗпӗр, тем те курса пӗлӗпӗр. Мана Воинова Анна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ сакӑр ҫулта. Элӗк районӗнчен. Иван Крылов упӑтепе куҫлӑх, юптару Стихван Шавлы куҫарнӑ. Пурӑна киле суккӑрланма пуҫларӗ упӑте. Анчах илтет пӗр тӗлте чип-чипере курма пулать иккен. Туян та куҫлӑх, сирӗлет инкек. Улт-ҫичӗ куҫлӑх туянать хайхи. Апла та тыткалать, капла та пӑхкалать, лӗпке ҫине лартать, хӳте вӗҫне ҫакать. Е шӑршласа, е ҫуласа пӑхать. Ҫук, мӗскӗнӗн иртмест хуйхи, кӳренчӗ упӑте. Ҫӑва патне! Ухмах итлетӗр-и ухмахӑн суйине? Тыттарчӗҫ куҫлӑх юрӑхли ҫинчен, усси пӗр пуслӑх ҫук ун. Кӗлӗнчен вара вӑл тарӑхнӑ енне куҫлӑхсене ҫӗре ҫатлаттарать. Чӑл-пар кӑна ваккан сапӑнать. Ку тӗслӗхе ҫын хушшинче те куркалан. Илес-ак япали сӗре аван. Анчах тиркет ӑна чухла пӗлмен айван. Эхер хӑй муллӑрах пулсан вара хапхи урлах тытса вырать. Краснова Софья, Иван Малкай, Ҫӳпҫе, чаплӑран та чаплине, хаклӑран та хаклине хунӑ хӑй ҫӳпҫине пирӗн ватӑ асанне. Акӑ вӑл тухья, хушпу, ҫутӑ кӗмӗллӗ тевет, шӳлкеме куҫа ҫиет, ҫамкаран ҫыхма масмак, вӗтӗн ташлама пушмак, икӗ аркӑллӑ кӗпе пурҫӑнпа тӗрленипе. Питӗ хӳхӗм курӑнать тӑхӑнса кӑтартан ӑна асанне туй тумӗпе. Ҫамрӑкланчӗ пӗтӗмпе хӑйӗн ӑшӑ куллипе, чӑннипех те туй пике, пул сывлӑхлӑ куллен, ан чирле, ҫӳре хуллен, эп ӳссе ҫитӗниччен, ман туйра савӑниччен. Канаш районӗнчи Чакаҫ вӑтам шкулта улттӑмӗш класра вӗренекен Аня Белиева, Светлана Асамат Тетте. Амӑш пӳрте кӗнӗ кӗмен. Уляна, Анюк, салам! Иксӗре пӗрер парне. Акӑ мӑшӑр пукане. Атьӑр-ха тумлантарас. Питӗ хитре, чӑвашла, савӑннипе чӑтаймасӑр юр юрласа ярасла. Касатпӑр та ӗҫлетпӗр, шӑрҫаласа тӗрлетпӗр. Ухтиярне шур шӗлепке тӑхӑнтарни килӗшет, Селемине кӗмӗл тухья, шӳлкеме, саппун тивет. Шукӑль капӑр пултӑр тесен тӑрмашса ларма тивет, терӗ савнӑ хӗрӗсене ыталаса чуп туса. Куҫ хӑрать те ал тӑвать, йӑпӑр-япӑр ӗҫ пырать. Пуканесене вара ҫӑпата-ши, атӑ-ши тӑхӑнтарсан лайӑхрах-ши? Ҫӑпатине ӑна хӗрӗм ӗҫе кайма сырнӑ тет. Уявсенче тапӑртатма сӑран атӑ пулнӑ тет. Аттене килнӗ-килмен хамӑр пата лартатпӑр, хыпӑнтарса-тумлантарса, пурте пӗрле карталанса вӑйӑ юрри юрлатпӑр. Эпӗ Анзюков Валерий Андреевич Виталий Патшинӑн сӑввине каласа паратӑп. Юлташсем нумай пулсассӑн пурӑнмашкӑн пит аван, аттепе анне пулсассӑн пуринчен те пуян. Вӗрентсе ӑс-тӑн парсассӑн ятсӑр ҫын та тӑрах. Аттепе анне пулсассӑн вӑйсӑр ҫын та вӑйлӑрах. Хӳтлӗхе куллен курсассӑн ӑнӑҫу ҫумра ялан. Аттепе анне пулсассӑн маншӑн пул юлташ тӑван. Юнашар савни пулсассӑн йывӑр пурнӑҫ ҫӑмӑлрах. Аттепе анне пулсассӑн маншӑн пур юлташ Юлашки куплечӗ пулчӗ ку? Миҫе куплет вӑл? Айта тепре калатӑр. Тепӗр хутчен калатӑр. Тӳрех. Аттепе анне пулсассӑн, юлташсем нумай пулсассӑн пурӑнмашкӑн пит аван. Аттепе анне пулсассӑн пуринчен те пуян. Вӗрентсе ӑс-тӑн парсассӑн ятсӑр ҫын ятлӑрах. Аттепе анне пулсассӑн вӑйсӑр ҫын та вӑйлӑрах. Хӳтлӗхе куллен курсассӑн ӑнӑҫу ҫумра ялан. Аттепе анне пулсассӑн манӑн пур юлташ тӑван. Юнашар савни пулсассӑн йывӑр пурнӑҫ ҫӑмӑлрах. Аттепе анне пулсассӑн пирӗн ҫуртӑм ӑшӑрах. Канаш районӗнчи Катекри вӑтам шкул Васильева Елизавета Геннадьевна. Яков Ухсай, пуканесен бригади. Кирле ятлӑ шӑллӑм пур ман, ӑслӑ та чипер ача. Тап-таса хӑй, кирӗк курмӑн, калаҫма чӗлхи ачаш. Ир-ирех паян вӑранчӗ, ҫӑвӑнчӗ вӑл супӑньпе, хӑнари пекех тумланчӗ, тӑхӑнчӗ шап-шур кӗпе. Куҫ кӗски ҫине пӑхса та савӑнса турать ҫӳҫне. Уринче ҫемҫе кӑҫатӑ, шурӑ шарф мӑйӗнче. Шӑллӑм, мӗн сана ҫитмерӗ ҫакӑ вичкӗн сивере? Анчӑк выҫӑ пулӗ терӗ, анчӑкӗ тулта вӗрет. Хӑй йытти валли вӑл тунӑ ансӑр йывӑҫ валашка. Килкартне ҫӗрле юр ҫунӑ рис кӗрпи пекех кӑпка. Шӑллӑм тухрӗ те тултарчӗ лӗпҫе шыв валашкана. Йӗкӗрӗвӗ ҫӑнӑх ячӗ, виҫнӗ пек пӗлсе кӑна. Ҫапӑ вӗҫӗпе пӗр-иккӗ пӑтратать те ҫӑнӑхне, тутипе шӗвик-шӗвиккӗн шӑхӑрса чӗнет тусне. Кӑлтӑрмач хӳреллӗ анчӑк хӳтӗ пӑлтӑр айӗнчен йӑпӑрт тухрӗ те ҫулланчӗ манӑн шӑллӑм умӗнче. Апатушӑн эпӗ хапӑл, тав тӑватӑп тенӗ пек. Хуҫине пӑхса илет вӑл вир пӗрчи пек куҫӗпе. Шӑллӑм кӗчӗ те ун пичӗ хӗрлӗ-хӗрлӗ чӑн хӑмач. Ҫи-пуҫӗ лайӑх питӗ, хӑй ӗҫчен, текех тӑмасть. Ывӑҫне тултарнӑ тулӑ. Мӗн тӑватӑн шӑллӑм халь? Кӑсӑя ҫиесшӗн пулӗ, юрласа памасть ахаль. Читлӗхре ларать шӑп кайӑк, чӗвӗл-чӗвӗл кӗвӗлет. Хӗллехи кунта сасартӑк майсенчи пӳрте кӗрет. Шӑллӑм пӗр самант та пушӑ лараймасть иккен килте. Мӗн тума вӑл чӗрӗ пушӑт ярса тытнӑ тӗпелте? Тытнӑ кӑчӑрт-кӑчӑрт хачӑ, пушӑтран чипер кӑна ут мӗлки туса хӑтланчӗ, утлантарчӗ пӗр ҫынна. Чӳрече ҫине йӗрлерӗ, ҫыпӑҫтарчӗ каснӑ хут. Мӗн тӑватӑн, шӑллӑм, терӗм. Мӗншӗн йышлӑ юланут? Ха, пичче, илемлӗ мар-и? Урӑм-сурӑм вӑрҫӑ тет. Ак Чапаев утлӑ ҫарӗ, Кӑлчака тет, хӳтерет. Тепӗр шухӑш шухӑшларӗ селӗп шӑллӑмҫӑм кирле. Выляма тата пуҫларӗ пуканесемпе пӗрле. Вӗсене пухса тиерӗ пушӑ турапа ҫине, тилхепе тытса пыр терӗ пӗр пӗчӗк пуканене. Шӑллӑм, эс кунта ахаль-и лартнӑ анчӑка килсе? Мӗншӗн ушкӑн-ушкӑн халӗ пухӑннӑ пуканесем? Тыр вырма каять бригада, тӑкӑна пуҫланӑ вир. Лавҫи пек ларать пӗр ватӑ, вӑл Филиппов бригадир. Шӑллӑмҫӑм тухма тумланчӗ, алӑка ярлаттарса уҫнӑ хыҫҫӑн вӗрчӗ анчӑк, тухрӗ урапа туртса. Васкаса тухать бригада шурӑ юрла урама. Хӗллехи хаяр кунта та шӑллӑм кайрӗ тыр вырма. Георгиев Георгий Канаш районӗнчи Сугайкасси тӗп шкулӗнче вӗренекен Валерий Туркайӑн сӑвви «Эп лайӑх ҫын». Эп лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эп. Ҫын шучӗпе пурӑнмастӑп, пуҫлӑхсене йӑпӑлтатмастӑп. Хӑш чух, паллах, хӗрӳ эп калаҫатӑп, анчах ҫынна усал сунмастӑп эп. Эп лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эп. Эп пурнӑҫа чӑтма ҫук юрататӑп. Тата эп юрататӑп юратма. Тата эп юрататӑп савӑнмашкӑн. Эп пит юрататӑп савӑнма. Ҫынсем савӑннине курсассӑн, ҫынсем телейлине курсан. Тата эп юрататӑп пурӑнмашкӑн. Эп пит юрататӑп пурӑнма. 100 ҫул, 1000 ҫул эп хатӗр пурӑнмашкӑн. Ҫак ҫаврака та тӑвӑр ҫӗр ҫинче. Эп лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эп. Мана хӑш чух пачах та ӑнланмаҫҫӗ. Юнлансах уланман пек тӑваҫҫӗ. Анчах мана ку пит хулантармасть. Пӗлетӗп эп, шӑпам ҫавнашкал. Пӗлетӗп эп, шӑпам ҫавнашкал. Мана ҫуратнӑ лайӑх ҫын пулмашкӑн. Мана ҫуратнӑ чӑнлӑх шыраса. Хам ҫулӑмпа, хам пӗлнӗ пек утмашкӑн. Эп лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эп. Мана Портнова Анжела тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка шкулӗнче пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Анне килчӗ кӑнтӑртан. Пирӗн анне кӑнтӑртан, каннӑ ҫӗртен Кавказран илсе килчӗ мандарин, иҫӗм ҫырли, апельсин. Тутлӑ шӑршӑ халь кӗрет пирӗн ҫутӑ пӳлӗмре. Ӑшӑ кантӑр пӗтӗмпе килнӗ тен аннепе. Мана Федорова Анастасия тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав поселокӗнчи шкулта иккӗмӗш класра вӗренетӗп. Михетерӗн качаки. Михетерӗн качакин шӑлтӑр-шӑлтӑр мӑйраки икӗ юплӗ сенӗк пек вӑрӑм сухалне силлет, йӑлӑнтармӑш ҫук-и, тет. Кам итлемест, мук тӑвап, тет. Иванова Ульяна. Ик чӗлхе вӑл, ик тӗнче. Иван Малгай. Килтисемшӗн эп Эльвира. Верка теҫҫӗ хӑшӗсем. Стройкӑри пек майнӑ Вира. Тӑрӑхлаҫҫӗ теприсем. Асатте ялне килсессӗн хурламашкӑн кӑмӑл ҫук. Урӑхла мана чӗнеҫҫӗ, эп пуриншӗн чиперук. Эп чӑваш пулса ӳсесшӗн, вырӑсла пӗлсессӗн те. Чӑвашла та вӗренесшӗн, ик чӗлхе вӑл, ик тӗнче. Пире камадясӑн лӑпкас пӗчӗкрен, чипер ҫын ҫунат чӗререн, хам ырӑ хавасӑн пурне те пире ҫапла курмасӑр пӑхса ӳстерет. Пире ҫӗтӗҫсем вӑл пирӗн чӗрес, пирӗн анне. Ты очень громко, давай сейчас еще громче расскажем мне. Последний раз, давай. Все. Хане пире камадясӑн лӑпкать пӗчӗкрен, чипер ҫуталасӑн ҫунат чӗререн, кам ырӑн хавасӑн пурне те пире ҫапла ӑс курмасӑр пӑхса ӳстерет, кам путӑр пӗре ҫатӑҫсем вӑл камне, вӑл пирӗн чирешкӗ, вӑл пирӗн анне. Эпӗ Гром Диана, хальхи самана. Кун-ҫул пӑсӑлса кайрӗ, куҫ-пуҫ аташса кайрӗ. Те тутара тухас-ха, те юталла тарас-ха. Анчах ыр ҫын тупӑнчӗ, самани те улшӑнчӗ. Урӑх ҫулпа утрӑмӑр, урӑх ҫӗре тухрӑмӑр. Кунсӑр пуҫне чӑвашсем мӗн пулӗччӗҫ халиччен? Тутаралла тухӗччӗҫ, тутар тӗнне тытӗччӗҫ, йывӑрӑса ерӗччӗҫ, пӗрерӗнех пӗтӗччӗҫ. Ырӑ чӑваш тупӑнчӗ, ырӑ ӗҫе тытӑнчӗ. Чӑн чӑвашла сӑмахпа хӑй тӑванне, чӑваша, Пырса ҫапрӗ чӗрине, пӑлхатса ячӗ чӗрене. Пӑлхатнинчен питӗрех шухӑш ӳкрӗ пуҫ ҫине. Ҫӗнӗ ӗмӗр мар-и ҫав? Ҫӗнӗ пурнӑҫ кайрӗ ҫав. Пур ҫӗрте те ялсенче хура халӑх хушшинче хут вӗренме тытӑнчӗҫ. Шкулсем нумай уҫӑлчӗҫ. Вӗсен чӗри Чӗмпӗрте, аслӑ чӑваш шкулӗнче кӗнекесем ҫаптарчӗҫ, ҫын хушшине салатрӗҫ. Кӗҫке ӗнтӗ куҫӗсем уҫӑлаҫҫӗ чӑвашсен. Кӗҫке курма пуҫларӗҫ, тӗнче кура пуҫларӗҫ. Ҫак ӗҫсене кам турӗ? Ҫак таранччен тӑрӑшрӗ. Ҫак таранччен тӑрӑхса, чӑвашсемшӗн тӑрӑшса кун-ҫулӗнчен курнине, шухӑшпалла шурнине кам каласа парӗ-ши? Кам ятсарӗ-ши? Эй, самана, самана, мӗн кӑтартӑн малалла? Хальхи кунсем капла-ха, килес кунсем мӗнле-ши? Пурӑнатпӑр хуллен ҫеҫ аслӑ ҫынсен ӑсӗпе. Вӗсем пире юратса, хӑй шухӑшне хӑварса халӑх ӗҫне тӑваҫҫӗ. Халӑх хуйхипе ҫунаҫҫӗ. Ырӑ ҫынсем ыйтнине кирек кама кирлине ялан пӗлсе тӑраҫҫӗ, юратайса тӑваҫҫӗ. Анчах чӑваш хушшинче чунӗ хытнӑ ҫынсем те тӑванма пуҫларӗҫ, тӑрса ҫапла каларӗҫ: Чаплӑ вырӑн тупасчӗ, часрах улпут пуласчӗ. Тӗрлӗ ҫутӑ тӳмешӗн тӗнки тухать авлешӗн. Чӑвашла та калаҫмасть, тӑванне те астумасть. Чӗри шӑнса кайнӑ ҫав, чӗрӗ виле пулнӑ ҫав. Ҫитменнине ҫын ҫине ҫитмен пурнӑҫ ҫитрӗ ҫав. Йывӑр кунсем килчӗҫ, выҫлӑх ҫулсем ҫитрӗҫ. Ҫӗрӗ тӑвӑр тыр ӳсмест, тӑранма та ҫитеймест. Выҫӑ ҫӑвар выҫлӑхне кил картине кӗрсенех турчӑкапа тухас та, сухал ҫине сурас та, хӑваласах кӑларас, хап-харанах ӑсатас. Чӑтаҫҫӗ-ха чӑвашсем, вӗҫнех ҫитмен-ха вӗсем. Ӗҫке-ҫике тунӑ чух, ӗҫсе-ҫисе ларнӑ чух юррисене юрлаҫҫӗ, куҫҫулӗпе кулаҫҫӗ. Чӑваш, сана ун чухне чуну ҫӗкленнӗ чухне мӗн пит асна килет-ши? Мӗн пит чунна хӗсет-ши? Савӑнӑҫ-и, куҫҫулӗ сан куҫунта куҫ тулли. Марина Лебедева. Ҫитет ӗҫсе тӑван, ҫитет Григорий Скворцовӑн сӑвви. Ҫитет ӗҫсе тӑван, ҫитет. Эрех ҫине лартар пичет. Итле, тӑван та тус, юлташ, ӗҫсе ан вилтӗр тек чӑваш. Мӗскер пур тӗпсӗр черккере, нумай ӗҫсен сикет чӗре. Ҫӗлен пулса ӑша кӗрет, ыр пурнӑҫа йӑлт пӗтерет. Ачашӑн ҫуккӑ ашшӗ-амӑш, пур айӑпли эрех, тухатмӑш. Савса пӗрлешнӗ ик чӗре тӑшман пулать ӗмӗрлӗхе. Ҫитет ӗҫсе чӑваш, ҫитет. Эрехпеле ан туй венчет. Эрех тӑшман вӑл, мӑшӑр мар, пуҫран ҫапан хӑруш чукмар. Мӗн чухлӗ ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын ун авӑрне путман, пӗтмен. Эрех вӑл тӗпсӗр, тарӑн ҫыр. Ан ман, тӑванӑм, эс ҫакна.